Helo a chroeso I bennod arall o Colli'r Plot. Trafod llyfrau da ni'n neud fwyaf, ond yn mynd I bob man da'n hael yn y broses, fel mae rhywun, pan fydden nhw'n trafod llyfrau beth bynnag. Criw o 5 ydyn ni, Ale Jones, Sian Orddi, Dafydd Llywelyn, Manon Steffan sy'n ofnadwy o posh heno, a fi Bethan Gwanas. Felly sut ydych chi gyd? Sut wyt ti ers y bennod ddwytha yr un hyfryd Manon, ydy George a Ruth di cysylltu efo chdi? Nes I gysylltu efo hi I ddeud, sori, bod yn alw hi'n hyfryd. Ges ti atab? Do, mae'n glen iawn. Ond dwi'n siŵr bod I ofnadwy flin efo fi go iawn. Nath I gweud diolch am fod mor hyfryd. Glwys I bod gen I dempad, de. Gyda llaw, cyn i'n anghofio de, eisiau gwneud hysbys bach. Os ydych chi eisiau gweld ni'n y cnawd... Sori? Ie, it's surprise yna fod. O ie? Oedd o fod yn surprise? Na, dwi'n jyst yn ei drog. Na. Achos, mi fyddwn ni gyd yn Llyfrgell ar Wst yn recordio pennod fyw o Colli'r Plot ar nos Sadwrn Ebrill y 5. A mae'n ediad yn 5 pwynt ar y drws, felly ydych chi'n medru cael tocyn mewn llaw. A dos am llawer o le, felly fe rhaid chi fod yna gynnar, a mae'n dechrau handi 7. Dych chi'n meddwl fydd yna lot o bobl yn ciwio fe mewn? Miloedd. Nac dw. Achos da ni fod I godi pres at bys about pawb, sef criw lleol sy'n gobeithio prynu siop lyfrau bys about yn Llanrwst. Felly, andros o achos da. Felly, fe rai ni ddarllen yn o handi erbyn mwy o lyfrau erbyn Ebrill y 5. Dyw, da ni'n gallu neud o. Dych chi wedi bod yn neud rhywbeth penodol ers tro dwytha? Ar wahân I ddarllen? Sgwennu, ie. Sgwennu, peidio sgwennu. Eis I weld cyngerdd pedair yn perfformio yn Pontio. Wel, yma'n ffani. O'n i'n afyd. Lle ti'n cyddio? Oeddech chdi? O'n i'n e? O'n i'n textio I ddeud. Wel, ti'n byw Gaerdydd, sut o'n i'n fod i'w bod ti'n mynd I fod y Mangor? Ond dda dweud? Ni di gwirioni. Oedd o'n anhygoel, mae rai fi ddeud. Dim yn aml fyddai'n canmol, ond... Ia, felly ni egluro, beth yn arbennig am hwn, oedden nhw efo cerddorfa'r BBC. Oedd. Ac oedd hynna'n neud o'n... Oedd. A mae o'n mynd I fod ar gael ar Radio Cymru, yndi? Yn y hwyrach yn y flwyddyn, ie? Ie. Ond oedd, mi oedd honna yn chwip o gyngerdd. A mae'n siŵr bod ni'n fod I ddeud, sgynna ni'n ffefrynnau, ond dwi eisiau deud bod Sian James yn neud fi grio ddwywaith. Wel, mae rai fi ddeud, ti'n gwybod dwi'n fan enfawr o Sian pryn bynnag, a mi oedd hi... Oedd y bedar yn dda. Oedd e, sgwrs. Ond oedd Sian, mae rai fi ddeud. Oedd hi ar dopi gêm nos Sadwrn yna, mae rai fi ddeud. Ond, maen nhw'n asio mor dda efo'i gilydd yna. Dwi'n meddwl oedd nhw fel cyfanwaith. A fel ti'n dweud, oedd y gerddorfa genedlaethol hefyd. Waw. Oedd o'n brofiad. Oedd mi oedd o. Yn lle ddech chi'n stod o? Reit tu ôl I chdi, Dafydd. Rhes, yna, oedd mein i'r gwylem di dweud ti eisiau tocyn braint. Anon ni. Ysdi dal ydw. Wel do. Un ar werin dwi de. O ti'n bod ni eisiau ffeindio? O'r argol, os ti dros 60, ti'n cael y pris is. O'n i'n meddwl bobl sydd i'n ddeiol oedd o, ond os ti 60, ti'n gallu talu 10 yn lle 15. Wel, o'n i'n teimlo'n hyn. Mae'n gwneud gen mlynedd I fynd yn hynny, does? Oes. Reit, oce. Ymlaen ar beth eraill. So neb arall di bod yn neud rhywbeth neilltuol na? Na. Da chi'n falch bod y Tour de France yn dod I Gymru? Ia. Dwi'n wedi yn cyffroes iawn, di. O'n i'n meddwl amdano chi. Nes I fel amdano chdi'n sydd aled. Do. Ac ydyn ni'n gwybod pa ran o Gymru mae'n mynd eto? Na, ni ddim yn gwybod eto. Yn dim aled newydd nodio. Tedwan nawr. Exclusive. Tedwan. Na. Ni ddim yn gwybod eto. Dwi dweud yn marw sy'n gwybod hwn. Dwi, ys i hefyd I weld eisiau
mam a fy nith i weld Giovanni o Strictly Come Dancing yn Llandudno. Waw. Yr un oedd wedi cael y ban am fwlio honedig. Oh, gosh. Wel, o hwnna'n sioe wahanol. Oedd o'n cystal o bedair nag oedd. Oedd o just yn blaned arall. Neu'r gynulleidfa ydyn ni, sydd yn byw ar blaned wahanol i mi. A na i adael hynna fel la. Reit. Ti wedi clywed y stori bod Meinir Gwilym wedi bod yn bwlio Llan Jane? Ti wedi clywed y stori yna? O, ni ddim ten rwan. Wel, na chdi, nawn ni drafod hwnna wedyn. Rhyfedd, achos o Giovanni'n fach, lot byrach ag o'n i wedi disgwyl o'n edrych yn dal ar y teli, ond diw titch bach dio. Ie, a beth sy'n bod ar hynny? O ia, eisiau bod ti'n edrych yn fwy ar y teli fyd, ond na fo, oce. Beth bynnag, reit, wel tro dwytha de, allan ni drafod pa lyfrau da ni wedi bod yn ei darllen wedyn, achos mae gennau themas o'n i licio godi. Achos mae di nychryn ei ddiweddar pa lyfrau sydd wedi cael ei gwahardd, ond yn America yn benodol, yn sgil beth sy'n digwydd yn fanno. A mae rhai o'r llyfrau just, maen nhw'n glasuron llwys o'n nhw. A ddim dros America i gyd, just mewn rhai taleithiau teddi fod yn y de. The Colour Purple, The Handmaid's Tale, Harry Potter, Animal Farm, Brave New World, 1984, Of Mice and Men, To Kill a Mockingbird, Captain Underpants, ond dwi'n di darllen hwnnw, dwi'n gwybod beth yw nhw. Anne Frank, be goblin mae Anne Frank neu fanna? I Know Where the Caged Bird Sings, Fahrenheit 4... Sut dwi'n deud hwnna am Sian? Fahrenheit 451 neu? Bon, dwi wedi clywed pawb yn dweud, ond dwi'n gwybod. Ond ti wedi ddarllen o do? Dwi wedi ddarllen o, do. O, nes i flynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio'n byw oedd o. O, wedyn, so mae'na fwy, mae'na The Kite yn Huckleberry Finn. Forever gan Judy Bloom, wyt ti wedi darllen hwnnw man o? Do, dwi wedi darllen lot o hyn. Mae rhaid bod yn chwaith i mynd am y pethau yma sydd yn cael ei banio. Mae'n diddorol bod yna lot o rai ffug wyddonol yna. Neu ffug ddyfodolaidd. Dwi'n newid wneud y term yna i fyny, da iawn fi. Ond fatha pobl ystalwm yn sgwennu am sut fasa rwan, sut lasa pethau fod rwan. A dwi'n gwybod os air ofn ydy bod rwan yn rhy debyg i'r dystopia oedden nhw wedi sgwennu ar y pryd. Mae'n jyst yn odd iawn i fi bod nhw'n banio bethau sci-fi. Alla, dyn nhw'n licio dystopia. A dyna beth di Fahrenheit 451, Jan? Ia, ddi gwir. Ia, mae'n nofel, a mae llyfrau'n cael ei llosgi ni. Dyna sydd yn ironig. Lle mae'r restr yma? Googlo. Mae Wikipedia gyda tudalen ar gyfer llyfrau sydd wedi cael ei wahardd yn pa wledydd. Ia, mae hynny ddifyd ydy pa wledydd sydd wedi gwahardd. Cos y China wedi gwahardd rei pethau oherwydd bod anifeiliad yn siarad fath o pobl. A dyna'r unig beth oedden nhw'n licio. Fatha Animal Farm. Ia. Sori, fi sy'n dop. Na, ce. Pam bo hynny? Dwi'n yn gwybod ydy'r atab i hynna. Just bod nhw'n ddim yn meddwl bod o'n beth iawn. Bod anifeiliad yn siarad. O bod nhw ar yr un lefel a Ia. phobl, ia. Bo isio, anedig plant, dwi'n meddwl, ystyried anifeiliad y bethau gwahanol i bobl. Ond sydd mae lot o'r rhesymau sydd wedi cael ei rhoi ddim y gwir rhesymau na chdi. Na. Na. Na, a mae lot yn cael ei wahardd jes am fod yn gwrth sefydliad hefyd. Ia, sef yr gwir rheswm. Ie, a wedyn, fi'n credu mae llai o'r rhaid ddim os na, oedd yn gorffennol, mae fel bod llai o cerddoriaeth yn cael ei wahardd nawr na beth oedd yn y 70au neu 80au cynnar. O ti'n yn gwybod sydd eithi. Ond beth am lyfrau Cymraeg? Da chi yn gyfarwydd â llyfrau Cymraeg sydd wedi cael ei gwahardd? Wel, o'n i'n gwybod bod Monica Saunders Lewis wedi cael ei gwahardd ar un adeg. Dwi'n cofio pa mor hir na'n byd, ond bod mae'n soldeb hi. Gwahardd o le wedyn, o man, ta?
Dwi'm yn gwybod, ond yn bendant gath hi... Lle bod 'di cael ei gwahardd o rei llefydd. Ond o'na andros o ffys a 1930 oedd hynny. Wedyn nes i ofyn y cwestiwn yma ar Facebook am lyfrau Cymraeg. A wedyn, oedd Rebecca Roberts yn meddwl tybed oedd ffawd cywilydd a chwilwydda. O'na ryw helynt fo hwnnw, dwi'm yn cofio, ydych chi? Na. Na. Ond ti'n meddwl, mae Manon dweud, mae di Helen sy'n bryd peth a gwacha. Ysdi efo ffilmiau, cywirwch fi, mae gen ti fwrdd beth ti'n galw does sydd yn... A mae'r penderfyniad yn cael ei wneud a mae o'n benderfyniad trwy Brydain. Os gen ti'n byd tebyg i lyfrau nag oes? Ie. Na. Dych chi'n cofio'r ffrwgwr fydd efo Spycatcher? Dych chi'n cofio hwnnw yn cael ei wahardd ym Mhrydain? Spycatcher. Pwy sgwynnodd Spycatcher? Doedd na ddim ffrau enfawr bod hwnna dwi'n meddwl yr unig achos dwi'n gofio o ran pan o'n i'n... Doedd na'm rhywbeth efo bod yn ymwneud gyda'r gwasanaethau cudd? Oedd. So, mi di ymwneud â profiad ag ymchwil mewn i'r, bydd cudd, ond yn diddorol, oedd yn gweud gafodd ei llyfr i wahardd yn Lloegr, ond nid yn yr Alban. Ie. Ydy Cymru... England a Wales. Ie. Ie. Pa bryd oedd hynna, Aled? 1987. O! Peter Wright oedd e. Ie, na chdi. Ie. So be, bod o'n rhoi cyfrinachau i'r darllenwyr math o beth? Dyna di'r gwyn yma. Os dwi'n cofio'n iawn, doedd o ddim wedi llofnodi dogfen yn deud na fydda fo'n datgelu cyfrinacha. Ac felly mi oedd o wedyn yn elwa allan o'r llyfr yma drwy gwneud yr honiadau yma yn gyhoeddus. Ond dwi'n cofio uffan straffig ynglyn â fo, achos o bobl yn trio prynu'r llyfr. Oedd hyn cyn dyddiau Amazon a stwff yna yn amlwg. A wedyn o bobl yn trio prynu a sleifio'r llyfr. Oedd werthu dros 2 filiwn o gopïau. Achos dyna beth nhw'n dweud oedd bod o'n fwy poblogaidd oherwydd bod nhw wedi ei wahardd o. Tos nhw wedi jyst gadael o fynd, falle fo byth wedi ennyn gymaint o ymateb. Fatha, relax, don't do it, Frankie Goes to Hollywood. Medden nhw. O'n i hwnna beth bynnag, ond gath i banio ar fel can, do. Do, na chdi. Ar y glyn. Ond nôl y llyfrau, de, ar ei Cymraeg, reit? Monica oherwydd bod y ddynas ma'n licio rhyw. A hefyd, ieuenctid i'w mhechod di gwneud ufflon o stŵr. Gan Jo Rowlands. A mae Elin Williams, honna oedd yn dysgu bobl sydd wedi gyd adrodd ag adrodd estalwm. A hi oedd yn athrawes y criw ar ei sgwennu sgôr efo fi. Oedd hi'n dweud, oedd copi o ieuenctid i'w mechod gan Aneurin Jones, y prifathro yn Ysgol Llambed. Mae'n cwpl gwydr tol i'w ddesg yn ei swyddfa yn y 70au. Pan o'n i'n y 60 yn astudio Cymraeg, oedd o'n dysgu un wers yn ei bob thefnos. Gwers trafod llyfrau'n gyffredinol oedd hi, wel am wers neis. O'n i wedi clywed bod Monica wedi gwahardd ac achos hynny, roedd un o'r dosbarth wedi cael gafal ar gopiau basio un i'r llall. A siom a gafwyd achos mae reit ddiniwed. Oedden ni trafod Monica yn y wers ac fe ddwedodd y prifathro mae llyfrau gwaharddedig oedd nifer o'r llyfrau y tu ôl iddo. A dywedodd hefyd na allai na dod hawl ganddo adael i ni ei darllen. Ei fod yn gwybod bod ni'n ferched call ac aeddfed. Roedd y llyfrau yn deniadol iawn i ni wedyn wrth gwrs. Ges i afal ar ieuenctid i'w mhechod mewn siop ai law. Rwy'n cofio bod na un dudalen gyda golwg fanwydus ar y mat ymlaen y tân, ond ddim yn cofio unrhyw beth arall. Lot o ffws am ddim byd. Hwna werth i ddarllen, dod. Ac, nath Anita Butler dweud bod dechrau gofidio Jane Edwards yn y fantol ar un adeg. A mi nath i'n mherchu Elin Llwyd Morgan dweud, sut mae'n dweud o dwa? Ti di mynd? Cafodd i'm ham, sawl llythyr cas a mold Disgusted of Tunbridge Wells am y gyfrol hon, ac
eraill am ei ffortiadau o Gymru nad oeddynt yn llwyr ymwyrthodwyr sy'n chdiwiol trafferchus. Felly, tybo, dwi wedi cael bobl yn cwyno am rai o'n llyfrau fi, achos mae gennau bobl anfoesol yn fy nofelau i, does? Fwy na chi, dwi'n meddwl. A dwi wedi cael ambell i lythyr, a ges i'n bod ynddo, gath amdani i gwahardd, neu i wahardd, o lyfrgell ysgol Glen Clwyd. Waw, doedd. Do. Ges i Rhaid i bod i wael. Ie, safon oedd hwnna, dim byd i Ie, fi. safon. Ie. Pam bod nhw wedi gwahardd hwnna, ta? Wel, bod yna rwy'n mewn awdurdod i penderfynu bod plant ddim ond i ddarllen amdani, a dwi'n cytuno'n llwyr. Diolch yn addas i rwy'n 19, siwr. Ti'n meddwl? Dyddi am... Pa o'n oeddech ti'n 10... Pan o'ch ti'n 15 oed, iawn? Ie. Oeddech ti eisiau darllen pethau reisid, oeddech? Wrth gwrs, dyna pam dwi'n sgwennu fel ydw i. Ie. Ie, dwi'n cael deud Na, bod oce. yn annog. Oce, ond, t'wo, Un ar Mae 15 19 yn uchel braidd. yndi. Greif. Lle o'n nhw'n neud o cyn hynna. Geis gwybod hefyd, mre mi ofalus sut dwi'n dweud hyn, bod na siop lyfrau yn y gogledd sydd ddim ar agor bellach wedi bod yn gwrthod gwerthu gwrach y gwyllt i bobl. Waw, really? Ie. Annog gwybod beth sydd ddim ateb hynna, yndi? Ond dyna fo. Does na ddim byd fysa neud i frysio mwy i'r siop Gymraeg nesaf i brynu fo. Na bod o'n cael ei banio yn un siop. Ond o'n i gyd efo chwaeth gwahanol dan, a ffiniau gwahanol, dwi'n im. Cos ar ôl darllen o'r restr y Saesneg ma da, ac o'na lyfrau o'n i'n di clwrdd, mae Normal People Sally Rooney di cael ei wahardd yn Florida a De Carolina. For its depiction of sex. Ond di Sally Rooney pryn yn disgrifio rhyw. Mae'r peth yn bonkers. Y broblem efo maes y men ydy yr iaith, cos mae yna chydig bach o'r egi, does, a hiliaeth a thrais. The bluest eye Toni Morrison, an underlying socialist communist agenda. Rargol. So beth sy'n ddiddorol am lot o hyn ydy bod na lot ohonyn nhw yn lyfrau da ni wedi astudio yn yr ysgol a mae ger gennau yn astudio of Maes and Men rwan. A llyfrau I Know How the Cage Bird Sings, The Colour Purple, nes i astudio hynna yn ysgol ac oedden nhw'n rhoi o'r llyfrau pwysica i fi fel person ifanc, ti'n gwybod? Dyna beth sy'n drist, bobl... Chos maen nhw'n cael ei gwachor os yna jyst un rhiant yn cwyno. Ia, o'n i'n dweud, mae'r system odd. Maen nhw'n gorau matab i gwyn. Ia, ond pwy di nhw, pan da chi'n deud hyn? Llyfrgell sir, llyfrgelloedd ysgolion, y cylch, beth bynnag gwahanol. Ond fi'n cymryd erbyn hyn, achos chi'n awduron, chi'n lli sgwennu beth chi moyn. Wedyn mae'n mynd at golygydd, sy'n mynd i tynnu pethau i ffwrdd. A wedyn fi'n cymryd bod y wasg wedyn yn edrych dros pob dim uwch ben y golygydd. So fi'n cymryd bod llai o lyfrau mynd i cael ei wahardd nawr, achos falle bod y gweithg yn fwy saff, falle. Bod ni'n hunan, banio'n hunan. Ie, bod yn fwy proffesiynol. Hunan sensro. Dwi'n gwybod, achos dwi'n gweld lot o lyfrau pobl ifanc yn cael eu cyhoeddi sydd yn trio bod yn fwy cynhwysol o ran sgwennu am rhywioldeb, math yma o beth. A dwi'n meddwl bod ni ym Mhrydain yn eithaf meddwl agored am bethau fel hyn. Ond tybad oes na lwyth o'r math yna o lyfr yn cael ei banio mewn rhai rhannau o'r Unol Daleithiau. A mae o hefyd bod beth sy'n wedi achosi tramgwydd yn newid dros amser dydy. Ysdi, mae Enid Blyton wedi llwyddo cael ei gwahardd am bob matha resyma dros yr degawda. Ysdi, o BBC gwahardd am bod nhw'n meddwl bod ti'n rybys. A wedyn wedi cael ei gwahardd am bod ti'n hiliol. Oedd o ddim problem pan oedd y BBC yn gwahardd hi reit yn dechrau, jyst oherwydd bod nhw'n meddwl bod ti methu sgwennu.
Dwi'n ddim cyfrol gen Andrew Bennett oedd... Gath mwy wahardd. Ond mi o'na lot o feirniadu. O, na feirniadu oedd. Oherwydd y rhyw. Yr rhyw, swn i'n dweud. A, dwi'n mwyn cofio wan. Oedd o'n trin, na iddo mar ni oedd hynny. O gyda llaw, un arall, da chi'n cofio fi'n canmol The Absolutely True Diary of a Part-Time Indian gen Sherman Alexi. Nes i canmol o, wir oedd. Ni beth yn cofio beth ti'n sôn. Da ni'n gwrando. Os ti'n cofio. Mae hyn yn torri fy nghanol. Ond wir, mae hwnna... Nath na un rhiant gwyno, achos mae am dlodi, bwlio, chwilio am hynaniaeth a problema bod yn oedolyn ifanc. A mae o am brofiadau Americanwr brodorol sy'n symud i ysgol lle mae'r rhan fwyaf o blant yn wyn. A mae athrawon yn defnyddio'r nofel i ddysgu myfyrwyr am hanes a diwylliant yr Americanwyr brodorol a hiliaeth. Un rhiant di gwyno, mynd ymlaen y pwyllgor ac ar nhw wahardd llwyth o lyfrau, ond mi gath hon ddod nôl. Cos mi nath y pwyllgor gega bod hon yn bwysig. Stwffio chi un rhiant ffyslyd. Ydych chi'n meddwl ddyla bod yna rhai llyfrau yn cael ei gwahardd? Na ti gwestiwn. Mae hwnna'n gwestiwn anodd. Achos deud bod gyn ti dy uned blatans Gwreiddiol. Neu cyfarwyddiadau sut ti, dwi'n eisiau dweud pethau, sti. Mae yna nofel Gymraeg di diflannu does? Pan fi dyw, John Owen, mae hwnna di mynd. Yndi. Ydy, mae'n wahaniaeth rhwng pethau jyst yn diflannu ddistaw a bod na orchymyn oddi uchod. Mae hwnna wahanol. Yndi. Ond allan bod hwnna orchymyn jyst bod neb dyn nhw. Dwi'n gwybod, ond mae hynna'n bwynt arall, Mae'n gallu digwydd lle yndi, a yn yr achos yna dwi'n cytuno. Fi dwi'n meddwl. Ysdi pan o'n i sbio ar y rhestr yna, o'na ryw lyfr am sut i greu silencer homed i roed ar dŵn wedi cael ei wahardd. Wel ia. Ond wedyn ti wedi ffindio hwnna ar-lein ti? So dyna'r peth. Bellach, wyt, lle mae'r... Ti'n meddwl so falle bod ti'n wahardd stwff mewn llyfr, ond ti da gallu mynd a ffindio stwff ma ar-lein. Mae'r beth... Yr uned blaitan yn tricky gyda fi, achos dwi ddim yn licio'r syniad o banio unrhyw lyfr. Ond hefyd dwi'n meddwl mae yna lyfrau sydd mor hiliol. Swn i ddim eisiau rhoi nhw i blentyn heb rhyw esboniad o ti yn gwybod, pwyntio hyn allan, ti'n meddwl bod hyn yn deg, be ti'n feddwl, trio addysgu nhw, ond dydy bob plentyn ddim yn mynd i gael y rhiant neu'r oedolyn yna yn eistedd lawr efo nhw efo'r llyfrau. So ydyn ni'n dweud na, achos heb arweiniad mae'n anghyfrifol, neu ydy o jyst yn rhan o hanes, da ni'n gorfod trystio'n plant efo fo. Ond mae bob llyfr yn adlewyrchiad a'i gyfnod ydi. Yndi. Ond wedyn, os ti'n rhoi o i blentyn 7 oed, ydyn nhw efo'r profiad bywyd a'r wybodaeth yna i wybod bod ti'n mynd cael defnyddio'r geiriau, ti'n mynd cael neu portreadau hela. Dwi'n newid gofio. Tolyn ni'n trons. Mae di bod ar cwricwlwm tygau i'r setiau is blynyddoedd wan. Ond dio ddim wan, a dwi wedi cael gwybod, achos dio ddim yn wleidyddol gywir ymys bethau eraill. A un reswm yn debyg ydy, mae gen i gymeriad yn enw dwy dinas. A nes i roed hwnnw fewn, achos fel rwy'n sydd wedi cael problemau fo'i phwysau erioed, o'n i eisiau dangos cymeriad yma sydd dros i bwysau, ond uffar efo iawn. A esgob bod o'n gallu gwneud pethau eraill. Ond, ti'n methu wneud hynna wan na gwaith, ti'n methu galw rwy'n yn dwy dinas. Nes i sgwennu hwn yn y 90au. A nes i'n meddwl am hyn ar y pryd. Ond dwi'n... Nath o neb, mae rhaid na ddo.
efo neb feddwl amdano fo. O'n i'n mynd i ddweud, mae hwnna rhyw fath Newid. mae hwnna rhyw fath o rhaglenni comedi. Ti'n gwybod, fysa byth bythoedd yn cael ei darlledu rwan, oherwydd oedd yr hyn oedd yn cael ei ystyried yn ddoniol ar y pryd neu'n dderbyniol gen y gymdeithas adeg hynny. Erbyn hyn y bydde bobl yn rhyfeddu at bod nhw hyd yn oed yn cael ei ystyried yn ddoniol. A fel y Sian yn dweud, mae beth sy'n tramgwyddo rhywun yn newid, dydy. Da ni'n meddwl lot am fod yn am gabledd a falle dim mwy na dan am ddweud pethau am Iesu neu Duw. Ond mae yna bethau eraill, da ni fwy sensitif ynglyn â fo. Ie. Pwy sy'n meddwl? A da chi'n gwybod pa lyfr sydd wedi cymryd lle llun intro? Rhyw nofel yr enw Llechi. Woohoo! Ia, ti'n gwybod na Manon nath gwyno am llun intro, just mwyn. Yn da llun o dwi. Ia. Galwad ffôn o giosg yn Hywyn. Chi di darllen y llyfr yma, lle? O, da. O, rei, o, hwnna'n drafodaeth ddigon difyr. Da ni di, Crafu'r wyneb. So pa faint o'n llyfrau ni fydd yn cael ei banio? Fel bod hanner ganrif, faint o'n llyfrau ni fydd wedi cael ei banio? O, gobeithio fe na rei, de? Mi fydd yna definite. Ond mae bob oes yn meddwl bod nhw'n oliedig neu yn eiddfed, a wedyn ymhen rhyw ddegawd maen nhw'n meddwl, hold on, na, falle. Doedden ni ddim gweud mor eiddfed a hynny. A erbyn hyn hefyd, wyt ti gallu gwahardd llyfr? Achos falle bod y weisg gallu ddim rhoi am allan na bod siopau methu gwerthu fe, ond ti wedi gwerthu fe ar-lein, ti wedi hunan gyhoeddi, ti wedi just gwerthu fe. Felly fi'n siŵr mae yna lyfrau allan yna sydd ddim mynd i cyrraedd safon gwasg yn cael ei hunan gyhoeddi. guaranteed. Ond ydy hwnna'n beth da, oherwydd wedyn mae yna fwy o ddewis i'r darllenydd, a mae hwnna wedyn yn rhoi y rhyddid yna i'r darllenydd ddewis be maen nhw eisiau ddarllen, neu oes angen sensoriaeth o ryw fath. Dwi'n meddwl bod ti angen bod yn ofalus efo enllib a felly dweud ni ti'n mynd i orfod talu biliau cyfreithiol. Ond... Diwyd? Oce, dwi'n mynd i roi stop ar hwnna wan. Da ni wedi gwneud hanner awr o drafod. Awn ni at lyfrau te ac yn bod ni'n trafod llyfrau. Pwy sy'n mynd gyntaf? Manon, gan bod ti edrych mor grand yn dy got blodeuog. Da chi licio'r got yma, dydych? Dwi'n mynd i wisgo am bob tro da ni'n recordio. Reit, llyfrau. Nes i o wir fwynhau Ser y Nos yn Gwenu, Kasia William. Gwych, ie. Nes i... Dwi'n gwybod be o'n i'n disgwyl, ond oedd o ddim yn hyn. O'n i'n meddwl fysa fo chydig bach yn anwylach mewn ffordd... Dwi'n gwybod pam, ond dwi'n meddwl bod y ffordd mae hi'n sgwennu am lefydd jyst yn arbennig. So ni'n gallu neud map i chi o'r lleoliad yma rwan. A mae'r ffordd mae hi'n plethu y cymeriadau i fewn i'w lleoliad. Dwi'n yn gwybod am awdur arall sy'n gallu neud yna gystal, dwi'n meddwl. Dwi'n gweld o mor glir yn ymhen. Nes i wir fwynhau, o'n i wir yn coelio, yn credu yn y cymeriadau. Oedd o'n wych. A rywsyd, dwi'n wedi cael y ffys swn i wedi ddisgwyl ar ôl allan achos o'n i'n wir ddim yn gallu rhoi o lawr de. Oedd yn dda iawn, felly. Nice one, Kasia. Nes i hefyd allan The House of Water, Fflyr Dafydd. Sa rhywun wedi darllen hwn eto? Ori newydd iawn, ie? Ie. Aled, mae hwn i chdi. O. Y rai chdi darllen. Mae o... Y syniad ydy bod na ferch yn dod adra un noson i'w chartra teuluol
a mae rhywun wedi llenwi'r tŷ efo dŵr, a mae pawb di marw. Felly mae o'n fatha nofel drosedd, ond mae yna rhywbeth mor... Oh gosh, mae'n drwm, mae yna rhyw bwysa yn efo. Sy'n just yn... Mae mor spooky, mae'r cymeriadau i gyd. Mae yna rhywbeth... Mae fflir mor dda, mae yna rhyw chwink yn bawb. Hyd yn oed y cymeriadau lleia. Ti just ddim cweit yn y byd go iawn. A mae yna rhyw just teimlad dred ydy'r gair. Dwi'n meddwl bod yna i'r cyfatebol Cymraeg. Dach chi'n meddwl? Dred. Beth bynnag, dyna ydy hwn. Mae jyst yn llawn, ti'n gwybod bo' chdi mewn byd o dywyllwch, chafi, ond hefyd ti'n cael rhyw ambell lygedyn o dynerwch, a mae o jyst yn codi'r holl beth. Mae'n wych. Wir wedi mwynhau hwnna. A wedyn dwi'n mynd i sôn am un arall, ond nes i ddim gorffan llyfr yma, achos nes i ddim mwynhau. A ei enw fo ydy Want. Mae o gyn lot o wahanol awduron anonymous, a wedi cael ei olygu a'i roed at ei gilydd gyn Gillian Anderson, yr actores. A be ydy o ydy casgliad o ffantasiau rhywiol merched. A da ni wedi sôn am hyn o blaen ar y bodlediad, am y busnes ma o sgwennu am ryw, a sut i wneud o'n dda, sut mae o'n cael ei wneud yn wael mor aml. Ac o'n i'n meddwl, swn i'n licio dysgu'r grefft yma. Dwi'm yn meddwl bod fi yn dda iawn am wneud hyn. So o'n i'n meddwl, na i ddarllen. A mae wir yn werth i chi ddarllen o iawn. Achos mae'n llyfr lleia sexy dwi rioed i ddarllen. Achos ma' nhw wedi gofyn i ferched danfon i ffantasia fewn, a da chi'n cael chydig bach o fanylion am y merched. Eu oed nhw, ydyn nhw mewn perthynas, ydyn nhw... Dwi'n mwyn cofio, mae nhw incwm yna o le maen nhw'n dod, ambell fanylion fel yna. A wedyn maen nhw jyst yn sgwennu i ffantasia rhywiol. A achos bod nhw allan o gyd-destun, mae jyst yn odd. Mae jyst yn... Da chi'n gweld? Yn rhai o'n nhw. Y peth mwyaf difyr ydy da chi'n gweld, gen ti'r ffantasia yna achos mae gen ti'r ansicrwydd yna, neu achos mae hyn wedi digwydd i chdi, neu beth bynnag. A mae'n rhai o'n nhw'n eitha weird, so mae'n eitha digri. Ond yn gyffredinol, o'n i jyst yn mynd roedd yn mae'n mor boring. Achos just y weithred ydi o. Does o ddim fatha... Fi'n cymryd bod y llyfr yma ar y sail y cymeriad mae'n ei chwarae'n sex education, ie? Yndi. Dwi'n meddwl mae hi'n eitha agored ac yn trio hybu i ferched hun siarad am ryw a ballu. A dwi'n gynnau admygedd mawr at hynny, ond i fi, oedd hwn just fatha cael cawod oer, de. O na ddim byd. Dwi'n rili eisiau chi ddarllen o, achos dwi eisiau gwybod os di pawb arall yn just teimlo odrwydd y peth. Achos maen nhw'n lot yn reit fyr. Ti'n mynd o un ffantasi fewn i ffantasi arall, a maen nhw'n hollol wahanol i gilydd. Oce, yna wan. O'n i just eisiau darllen Mill on the Floss, neu rhywbeth wedyn o'r cleansing iawn i ddim byd. Felly, ie, dyna beth dwi wedi bod yn darllen. O, dwi eisiau darllen hwnna, wrth gwrs, i weld os mae ti sy'n mynd yn hen ac yn boring. Dwi ddim yn hen ac yn boring. No, o'n i'n meddwl... Wedi weld, dwi'n gwybod neu wedi gytuno fo fi am hwn. Ga i ddeud hefyd, nes di sgwennu darn reit erotic mewn gweithdy yn un newydd pan o'n i'n tiwtora. Ti'n gallu neud yma, no? Nes di neud chwip o darn. Faint o fi hoe ti? A dda cyn y peri-menopause ma siwr. Y 15 mlynedd yn ôl. Ai hwn sydd wedi cael ei wahardd ydi ar y restr ynddi.
Ond mae'n neud chi feddwl am fatha bod mae beth sydd yn atyniadol a beth sydd yn sexy os liciwch chi ydy cyd-destun peth. Dio jyst ddim yn gweithio heb bod chi'n prynu fewn i'r cymeriadau ac yn nabod y cefndir. Mae hynna'n wers dydy o ran sgwennu stwff. Ond mynd yn syth iddi, diolch wastad yn gweithio na chdi. Na. Be di enw'r peth ti fod i'n neud gynta? Dwi allan y bractis. Foreplay. Hwnnw. Prynu bwyd. So felly full word hefyd, fe? Prolog. Mae eisiau prolog. Da wan, ti di gorffen? Dod? Sorry. O ti'n aros am hwnna, Dafydd? Bennod sy'n cael ei wahardd, fi'n credu, ie. O, da. Diolch, Mana. Bydd o'n reit barchus bydda ni fyw allan rwys. Amdani, Dafydd, be ti di bod allan? Wel, ti'n cofio yn yr rhifin diwetha, oedden ni'n sôn am hyder, a nes i sôn am Mared Lewis. O. Felly, ar ôl yr drafodaeth honno, is i allan i brynu croesi llinell yn Mared Lewis. Ie. Dych chi'n darllen ni? Do. Dach chi'n... A ni'n... A mae rai i ddweud, oedd nes i wir fwynhau, ond 2023 ddoth i allan, a oedd wedi cael dechrau'n Lerpwl, a wedyn dod nôl i'r Gogledd, a wedyn cysylltiad gyda diflaniad i chwaer. Na i ddim difetha'r plot neu'r diweddglo, ond do, oedd hi'n tywod yn nofel rhwydd iawn i darllen, a rhywbeth yn amlwg ti yn buddsoddi yn y cymeriad ag yn y digwyddiadau. Felly nes i fwynhau hwnna. Do, stori... Beth ti'n mynd i gwanes? Llewel, dwi'n iawn. Beth sydd di aros yn ynghof i o hwnna, y garafan? Ia. Yn y garafan sy'n dal efo fi. Ia. A hefyd, yr cymeriad oedd yn y garafan hefyd. A dwi'n mynd... Fod yn wrtho chdi, o'n i'n syni bod fi'n di darllen i pan oedd i allan i ddechrau. Ond o'n i falch iawn yr drafodaeth diwetha na nath ysbrydoli fi fynd i chwilio amdani. Lle, nes i fwynhau hynna. Da. A wedyn, yn Saesneg, ydych chi di darllen llyfr o eiddo Kate Atkinson, Death at the Sign of the Rook? Do. Newydd orffen o. Ydych chi fwynhau o? Ddim gymaint na ddo. O, na. Nes i wir fwynhau tan 2 ohono fo. A wedyn, pan oedden nhw wedi cyrraedd yr plasty yma, lle oedd yr digwyddiad, lle oedd yr... o'n i jyst yn meddwl bod wedi yn llythrenol, bod wedi mynd i gyfeiriad hollol absurd. Achos o'n i'n meddwl bod yr adeiladwaith tuag at hwnna yn gret. Ac o'n i'n meddwl, ia. O wedyn, y rhan o gyfres yr detective neu'r cyn-detective Jackson Brodie di o de. Os ym modd fe hwnnw fel arfer. Ond o'n i jyst mor... Dwi'n gwybod, oedd y treian ola'r llyfr i fi wedi difetha. So ti'n cytuno? Dwi'n cytuno fo Dafydd, ond da ni'n gweld bod Manon ddim. Na, nes i wir fwynhau o. Dwi'n licio... O'n i'n mwynhau llyfrau cynta Kate Atkinson, dechrau Behind the Scenes at the Museum, a Human Croaky, Emotionally Weird, a dwi wedi mynd yn ôl darllen nhw'n ddiweddar. A y pethau dwi'n licio amdano nhw fwyaf, dwi'n meddwl, ydy'r odrwydd, yr absurd yn nhw. Ac o'n i'n teimlo fatha bod hwnna yn dychwelyd i'r quirkiness yna. Ni'n licio fo. Ond ella bod o ddim yn ffitio o fewn, ti'n mwyn gwybod, ella bod o ddim cweit yn ffitio ar Jackson Brodie
i'r llyfrau Jackson Brodie. Hwna oedd y beth i fi, achos oedd yr, fel dwi'n deud, oedd y 2 rhan o 2 gynta'r nofel, o ti jyst yn meddwl bod o'n ffitio mewn hefo yr hyn sa rhywun yn ddisgrifio fel cozy crime, sydd yn rhywbeth poblogaidd iawn ac yn llwyddiannus iawn. Ond wedyn, pam ddaru nhw gynnal yr noson whodunit yma fel petai, oedd o jyst wedi mynd yn ffars llwyr. Ac o'n i ddim yn... Dwi'n gwybod falle bod fi wedi cael yna drithio, oherwydd bod fi wedi mwynhau yr adeiladwaith tuag at y pwynt yna. A wedyn bod o fel petai o wedi mynd yn llythrenol, yn ffars. O'n i jyst yn teimlo bod hi wedi colli'r plot. Ie. Wel, mi oedd fel dwi'n deud, o'r penwythnos, o'n i jyst, dwi'n gwybod. A fe ges i siom efo hwnna, mae rai fi ddeud. A fi na, achos dwi'n gymaint o fan o Kate Atkinson. Mae gen i un o hynny fi efo un o fy hoff luniau yn y byd, hyd yn oed gwell na rhai efo chi, sori. Ond na, hwn, ddim i mi. So ni jyst yn deud, yn dim ein amlwg, a dwi'n hoff iawn o'r gyfres Jackson Brodie, ond i mi oedd y gyfrol yma ddim cweit yn taro 12 bersonol. Sgyn arall? Wel, mae gen i un arall cymeriadau cefn gwlad gyn ap Nathan. Da chi'n gyfarwydd ar gyfrol yma? Cyfrol fechan ydy. No. Llyfrau'r Castell 1948. O'n i'n meddwl falle, sy'n syniad sa'n ni'n dechrau trafod llyfrau falle, nid o reidrwydd y rei ddiweddar, ond y rei sy'n mynd yn ôl. A wedyn, ddys i o hyd i hwn. Cyfrol oedd allan 1948. A be ydy o, ydy hen gymeriadau llythrau tir yr eglwys, Bodringall a Gelli Dawel, llwy ystrad y fodwg, yn chwarter olaf y ganrif ddwytha. Lle mae'r lle hynny? Ie, dwi roed i clywed am hynny. Wel, da chi'n gwybod be? Do'n i'n methu ffeindio lle oedd o chwaith. Ffiglen, gallu? Wel, dwi'n yn siŵr os na ffiglen ydi o, achos mae yna... Ac ydych chi wedi clywed am... Mae'n deud yn fan hyn ynglyn â y stori fer, yr ysgrif, y nofel, gwreiddiodd pob un ohonynt bellach yn gadarn yn y ddaear Gymreig. Tyfodd y 2 gyntaf y stori fer yng ngofal Kate Roberts a D.J. Williams a Islwyn Williams a J. William Jones, a'r ysgrif dan ddwylo T.H. Barry Williams a J.O. Williams a T.J. Morgan yn wych rhyfeddu. Ond beth am y braslun? Da chi wedi clywed am y braslun o blaen? Do'n i riod wedi clywed am be oedd y braslun. A be ydy rhyw fath o grynhoad o gymeriadau eitha unigryw. Dwi'n meddwl bod bob un ohonyn nhw, mae o'n deud yn fan hyn, yr unig reswm dros ymddangosiad y brasluniau ydy'r ymdeimlad na ddylid gollwng dros gof, wyr a gwragedd yn meddu ar neilltuolrwydd cymeriad. Ceir lluoedd o bobl gyffredin ym mhob ardal. Yn ffodus ceir hefyd yr hynod a'r diddorol a hwy wedi'r cwbl sy'n gwneud bywyd yn ddifyr a diddan. I ddosbarth y bobl neilltuol y perthynau y cymeriadau a freslunir, a thyrnged dyledwr iddynt ydy'r llyfryn hwn. A mae bob un ohonyn nhw yn ymwneud gyda rhyw 4-5 tudalen i bob cymeriad. A swn i'n dweud bod nhw'n gymeriadau go iawn wedi bod. A mae rai fi dweud, mae'n rhywbeth wirioneddol apelgar yn y gyfrol fach yma. A falle bod yn mynd yn ôl at be oedden ni'n dweud ar ddechrau'r podlediad yma ynglyn â be oedd a be sydd yn dderbyniol yn ôl safona'r oes. Achos mae rhywun yn deud wrth drafod Siôn Matho. Mae'n deud byddai cymeriad Siôn yn rhywbeth wrth fodd seicolegwyr heddiw. Diau y dywedent fod llawer plyg yn ei gymeriad, neu o bosib ei fod yn wan neu ewyllus, ac fe ddichon yn fyrbwyll. Ond gwir y salau adnabu, na fi byrbwylltra yn ei flino erioed, ond nid ni fiasau wedi cyflawni gymaint o waith
nad enillasau edmygedd yr holl ardalwyr. Felly mae o'n ardal go iawn sy'n fi ddweud. O, sa chdi'n gallu darllen llyfr llafar, Dafydd? Dwi'n meddwl. Di lais da, fel o. Grawe eto. I helpu chdi gysgu gyda'r nos, ti'n meddwl? O'n i eisiau dweud ergol, mae arddull ydi dyddio. Yndi, wel, dyna beth yn ddifur i fi sy'n gael. A dim ar arddull yn, sut swn i'n dweud, yn draddodiadol falle. Ond mewn ffordd... Be ydw eto? 1948. Ap Nathan. Oedd o'n eitha heb ffasiwn hyd yn oed i adag hwnna dwi'n meddwl yma. 1948? Wel. Mae'n gwybod yn well na ni, Dafydd. Oedd dim angen bod fel yna, gwe. Agad. Ond mai. Faint o dwi'n hyn eich di Bethan? Rhyw flwyddyn. Ia. Wel, os gael ei ddeud, nes i wir fwynhau'r gyfrol fach yma. Ac os ydy rhywun o'r grandawyr yn gwybod rhywbeth am Ap Nathan, cysylltwch efo fi. Achos mae'r just yr... O, da chi'n gwybod dwi wastad yn canolbwyntio ar bwysigrwydd cymeriadau a beth sydd yn gwneud i bobl dician a be ydy nodweddion a ffeirleddau cymeriadau. A mae bob un o hyn yn cymeriadau. So ni yn licio... So ti'n cael bwyn nhw a creu sgwennu drama amdano nhw'n brysat. Ac mae gen 75 mlynedd ydy'r pryd mae gen ti hawl. Ti'n awgrymu mod i yn ei o gael le'n ladred? Dwi'n meddwl bod ti'n cael dy debtio. Aled, ti'n efo cyfreithiwr? Just sgwenna'r peth cynta, wedyn eisiau cyfreithiwr. Oce. Na, ond nes i wir fynnau llyfryn bach yna. Felly pwy bynnag ydy, os yna deulu Ap Nathan hyd lle, yna sy'n dweud bod fi wedi fwynhau. Pa enw, di? Y sôn am chwe pa enw? Aled. Dwi'n hwnna ddim yn chwip yn enw. Licio'r enw. Mae'n dewis exciting iawn. Wel, Aled Jones, mae yna Aled Jones sy'n enw iawn yn y bryd ma. Reit, so fi wedi darllen, yr un cyntaf wedi darllen yw Casglu Llwch gan George Ruth. O, ie. Sorry. Mae'n ffantastig o lyfr. Nes i wir mwynhau. Mae'n rhyfedd yna, achos fi'n gwybod bod e ddim yn hunangofiant, ond ti'n dysgu lot am Georgia trwy darllen y straeon bach yma. Ti'n modd a ti sy'n dod i nabod, ti'n sy'n dod bod ti'n dod i nabod hi yn lot well ar ôl darllen. Ie, nes i wir mwynhau Casglu Llwch. Just straeon bach. A just casgliad i fe. Ti'n modd, dyw e ddim yn gyfuno at gilydd, mae'n just yn casgliad bach o storis bach ar wahan. Yr un arall fi wedi darllen, neu bron a gorffen, a Sian, fi'n credu ti wedi sôn am hwn, yw ultra-processed people. Why do we all eat stuff that isn't food? And why can't we stop? Gan Chris van Twyleken. Y bach y drwm ar y degau. A mae bach yn dychrynllyd. A mae just fel, mae'n bach, mae'n rhaid fi gorffwys. Mae'n rhaid fi just cael saib o'r llyfr yma. Cael saib o bagad grisps. Wel, ie, ti just yn cadw bita crap. Ti'n sylweddoli pa mor wael o'r stwff ti'n bwyta wrth i ti ddarllen llyfr yma. Ie, a so so'n gwybod fel fi'n mynd i fod am so fi'n cyrraedd y diwedd. Os fe'n mynd i... Ydy fe, fi newid ffordd i ti'n bwyta pethau Sian? Neu ti jyst yn mynd, ti'n bod be, fi jyst yn bwyta ma stwff ba trwy'r amser a fi. Da am spel a wedyn ti'n llithro, ond mae o'n neud chdi ymwybodol o beth ti'n neud pan wyt ti yn bita sothach hefyd de. Ie. A fi'n fwy ymwybodol o'r, ti'n modd, amser fi'n siopa nawr a stwff fi'n trial edrych am pethau fwyach. Ie, so mae'n amlwg yn cael effaith. Ond mae fe yn goriad lyged go iawn. A wedyn,
Yr un olaf wedi darllen yw Laura Leica, Potholes and Pavements, a bumpy ride on Britain's National Cycle Network. So mi jyst yn fenyw sy'n jyst yn mynd ar wahanol lonydd seiclo a sôn am sut mae gyd wedi dod at ei gilydd a trafod gyda pobl nath cychwyn systrans a wedyn edrych ar fel y lonydd y rheilffyrdd yn Nghymru sydd wedi cael ei newid mewn i teithiau seiclo. O'n i'n meddwl bod yn diddorol dros ben. O'n i'n meddwl bod wedi cael ei sgwennu'n really nice. Nes i roi ei fy ngwraig i achos oedd hi fel, ti wedi darllen rhywbeth achos o'n i i ffwrdd a oedd hi angen llyfr sy'n mynd o treol hwn a nath yn rhaid gweud mae'n boring. Felly amlwg jyst at fy blas personol i, ti'n modd? Ond ie, nes i ffind yn llyfr neis iawn i ddarllen a eitha sgawn, ond allai dychmygu os chi ddim yn fans o beicio neu just lonydd beicio, mae'n mynd i fod bach yn sych. Dwi'n mynd i fwynhau ond dw. Ie, dwi'n meddwl, ie. O, allai roi copi ti amser fi lan rwst. O, gres. Di llwybr mewddach yna fo? Wel, mae ddi just yn sôn bod hi'n mynd i llefydd gwahanol, so mae ddim fel bod hi'n neud y teithio fi gyd, a mae hi'n trafod gyda pobl sydd wedi creu y llwybr yma pethau, a edrych ar lle dath yr arian, a y ffaith bod mae gymaint o gwirfoddolwyr yn edrych ar ôl y llwybr yma, a dim y cyngor yw y bob tro a'r ffaith bod ti'n dilyn rhyw sticker bach yn edrych na arwydd mawr fel ti'n cael mewn car a pa mor rhai ardaloedd wedi cael ei wneud lan, ti'n modd. A wedyn falle bod yna rhyw cai yn stopio doi man yn cyrraedd ei gilydd achos bod rhyw person yn berchen y tir ac yn gwrthod gwerthu. Mae'n diddorol, ti'n modd sut bod y peth mae gyd wedi datblygu. Iawn, gyma'i copi. Diolch. Gai swap o'ch ddim rhywbeth arall. Okay. Na fo, ia? Ie, na fe, ie. Da, wan. Cryno iawn, Aled. Gret. Felly gwn i weld sut fydd Sian. Sian mi fod yn gryno? Na, jyst gweld sut. Oce, nes i ddarllen 2 lyfr, o jyst yn mynd â fi nôl i ddarllen pan o'n i lot iau. Oedd y cynta, llyfr plant. Mae yna, chymod hen lyfrgelloedd bach am ddim as gyda rei bobl tu allan i'w tai, fatha cypyrda bach gwydyr ydych chi. Mae yna un yn blaen ac o'n i pasio fynd ar ci am dro, a nes i weld llyfr plant yr enw 10 Ponies and Jackie. So, am bo fi'n hogan bach oedd y gwirioni fo cyffylau, nes i fynd â hwnnw a'i ddarllen o. A jyst wirioneddol bod i cyhoeddi cyn mi gael yng ngeni yn 1959. Ac ydyn nes i gario ymlaen ar y strig. Diolch yn retro pan da chi'n mynd yn ôl i'ch gorffennol eich hun, ac di, ond beth bynnag. Nofel diweddara Jilly Cooper. Tackle. Amazing. Sa chdi a Dafydd yn mwynhau hyn a chysau hi llwyr, dwi'n siŵr pa un. O gen i gyfres Riders Apollo, falle. Os oes yna neb arall mor ddi chwaith, a fi wedi darllen nhw nôl 80au. Do siŵr. So, mae Rupert Campbell Black dal y fyw, boys. A mae di prynu tîm pêl-droed. So, mae just yn romp llwyr. Bonkers. Dychmygwch, mae fanwy Alexander Saesneg snobyddlyd ar steroids. Mae nhw just yn... Sy'n rhaid math o bwnsio mewn ag allan o wlau. Mae cyfeiriadau myfanwy efo Land Rovers newydd ydyn yma. Cyfeiriadau Jilly Cooper efo hofrennydd newydd. A nes i wir fwynhau o, dyna fo. A mes i Peter gweld myfanwy Alexander pan dwi'n darllen Jilly Cooper rwan. Mae yna debygrwydd chi. Does, mae yna Doris Hoffus yna yn un peth. Just fel ti di dweud,
yr hanes am y llyfr yna dwi wedi archebu fo'r boro box. O ia, boro box gys i o fyd. Ia, cael yn hemtio'r boro box gys i. Mae'r llun, just y llun sydd wedi demtio di de. Ond o'n ddifyr, os oedd o gyrru chi bobl bel-droed yn hyrt de. Os ddim yn gallu gwneud y stwff cyffylan iawn heb yn gwylltio fi de. Ond os di wrach bod yr disgrifiadau o pwy sy'n chwarae pa safle yn Sorry? mhell allan ohoni. Dwi'n meddwl mae'r diolchiadau yn y cefn yn anhygoel yn name dropping de. A dyn, un llyfr Saesneg arall, efo chydig bach fwy o sylwedd, nofel ar enw Trespasses gyn Louise Kennedy. Rwy'n di darllen ni. Ti sôn ma'n sgwennu am ryw. Mae sgwennu am ryw yn dda yn hon, dwi'n meddwl. Di am y graffig, ond mae o'r berthynas rhwng dau a sut mae cariadon yn siarad efo'i gilydd a ballu. Un o fel gyntaf hi dim, gosod yng Ngogledd adag yr helyntion. Mae yna athrawes ifanc Gatholig yn cael perthynas efo'r twrna Protestanaidd priod yma. Ond mae o lot ehangach, mae'r holl gemdir Gogledd Iwerddon yna hefyd. So nes i wir fwynhau hwnna. O'n i wedi ffrynu hi ar hap i'n chwaer dolyg a nath hi basio ymlaen a dwi wedi ffasio ymlaen i ffrind sy'n sbyty. Mae wastad yn arwydd da pan ti'n pasio nhw ymlaen dydy. Sôn y sydyn am ddau lyfr Cymraeg. A mae'r ddau, maen nhw just y llyfrau neis i afal yn nhw ac i sbio yn nhw. Blodyd gerddoriaeth o ffrwyth y gangen hon, di golygu gyn i amorais. Ac llyniau gyn, di hynny, Mary Phillips, Myth and Tits, di enw'r cwmni sy'n ni. Mae jyst y gyfrol blws neis. Dwi'n wedi darllen bob cerdd eto. Mae yna goblin amrywiaeth, fatha unrhyw flodeigwedd ti'n gwirioni fo rei a lleill wyt ti'n meddwl bod nhw'n cystal. A lot o feirdd dwi ddim yn gwybod i byd amdanyn nhw. Yr cais oedd i ferched sgwennu am fod yn ferched dwi'n meddwl, a felly gath ei ddisgrifio. Felly, a lot o gerddi reit hawdd i dallt sydd yn neis. A rhai mwy o waith meddwl, felly am yr iwiaeth neis. A llyfr arall sydd hefyd yn lyfr braf a tlws. Dwi'n gwybod beth i teimlad y papur yma ydy fel yr wyt profiadau menywod o fyw mewn corff mwy. Dwi'n mynd i darllen hwnna. Do, nes i sôn amdani tro dwytha. A ni'n gwrando ar yn gilydd ac dan. Da ni ddim yn gwrando ar yn gilydd ac dan. Gwbl. Siw bod bobl meddwl bod ni jyst yn sticio'r pethau yma ti gilydd. Ia, mae dda iawn, di. Mae dda, yndi. Mae yn dda. Ac eto, y lluniau yn gwneud byd o wahaniaeth i'r gyfrol. Maen nhw jyst yn lluniau mor dlws. Rhian o'n Holland. Beth arall dwi eisiau sôn y sydyn yn Gymraeg. Dwi newydd orffan cwbl yn bethau sydd yn flodau gerddi o ryw fath neu gasgliadau. Datod diolygu gen Betty George, profiadau unigolion o ddementia. Sydd yn eto am yr iwiaeth go iawn, mae yna unigolion efo dementia yn siarad, mae yna ofalwyr, mae yna stwff gwyddonol, bobl yn y byd gofal, cyflogedig a aelodau teulu. Felly, nes i fwynhau hwnna. Di hynna i gael crynau ti bethau. Perffaith. We full stop. Dwi'n gorfod dilyn yna wan, dwi. Reit. Oce, wel, na i ddechrau fo, gan ddiolch i ti, Sian, o dy herwydd di, mae yna ddau lyfr Saesneg dwi wedi darllen. Nightshade Mother, a nes i berswadio'n grŵp darllen i ddarllen Nightshade Mother gan Gwyneth Lewis hefyd. Ti di darllen yma, no? Do. Mae'n anhygoel, ni. Reit. Achos, o'n i methu, ar ôl dechrau'r llyfr, o'n i methu stopio darllen.
I fod o'n boenus I ddarllen, yn ddirdynol, ond ta 3/4 ffordd nes I golli diddordeb, dwi'n gwybod pam, pan oedd hi ar ôl coleg a felly. Ac o'n i'n tyddu speed readio wedyn. Lle na, dwi'n gwybod, mai oedd o. Ond mae'n elfen, oherwydd bod yna Gymraeg a Saesneg, mae'n dyfynnu llythyrau a darnau dyddiadur hi'n Gymraeg, dydy, a wedyn mae'n rhoi nhw'n Saesneg mwyn ydi Gymraeg. A wedyn am bod fi'n speed read, neidio heibio hini, am bod fi yn dall Gymraeg, oedd o'n mynd yn arferiad gen I. So dwi'n gwybod. Ond, reit, barn y criw darllen. Ond na un ydi upsetio racs. Ddim di mwynhau o gwbl. Oedd I, na, ddim wir yn di mwynhau o. Lleill ar y cyfan, nhw'n dweud, mae dda, mae di sgwennu'n dda wrth reswm, ond ddim di mwynhau o. Oherwydd, mae o am, da ni hi, ei ffyrthynas a fe'i mam, dydi. Ond, ar y llaw arall, iachyd mae'n lyfr da ar gyfer grŵp darllen, achos yna gymaint i'w ddeud a gymaint i'w drafod. Oedd o'n un o'r ei gorau da ni wedi drafod, dwi'n meddwl. Achos oedden ni methu stopio siarad amdano fo. Felly, sgwennech chi grŵp sgwennu darllen. Mae Nightshade Mother yn chwip o ddewis. Ac oedd lot o gwestiynau gan y criw, fydda oedd y tad yn cael bai ar gam, cos oedd hi'n feio fo yn y diwedd, a beidio sefyll fyny drosti. Fysa'n syniad i ni fod wedi cael safbwynt I chwaer I, achos mae atgofion y chwaer yn hollol wahanol ar ei Gwyneth. Ac ydy'r migraines ofnadwy mae hi'n cael hyd heddiw yn gysylltiedig efo'r artaith a thi drwyddo fo'i mam. Ydy o'n dod o hynny, neu ydy o'n rhywbeth sy'n dioddon efo beth bynnag. Rhywbeth di rwy'n methu ateb am o'n I, de. Ond, be oedd dy fam di, meddwl? Mae o'n... O'n i'n meddwl bod o'n bwerus iawn. Dyna di'r gair. Achos, nath o'n ei fi feddwl cyn lleied mae pobl yn trafod ac yn sgwennu ac yn darllen am gymhlethdodau perthynas efo mam yn benodol. Dwi'n meddwl bod ni'n fel cymdeithas yn fwy parod I drafod tada sydd ddim yn gret. Ond mae'r berthynas yna I fod yn rhyw sanctaidd ac yn, ti'n gwybod, mae gen I edmygedd mawr iawn tuag at Gwyneth Lewis. Dwi'n meddwl bod o wedi cymryd lot fawr iawn o ddewrder I gyhoeddi llyfr fel yna. Achos dwi yn meddwl bod yna lot o bobl yn mynd I deimlo chydig bach fatha gylp. Dwi'n yn siŵr am hyn. O'n i'n meddwl bod o'n gret. O'n i'n cytuno pwerus, dewr, ond chwip o lyfr i'w drafod. Ysgan I amser I drafod o'n iawn. Cos di lleill yn di darllen. Felly, felly ysdi hwnna... Dwi wedi darllen o. Do, ti wedi, do. A nes I fwynhau yn ofnadwy, do. Nes I fwynhau o, do. Neu, a'i edmygu fo hefyd, de. Dyna, Ie, dwi rhwng dwy stôl, dwi'n gwybod. Beth bynnag, llyfr arall nes di sôn amdano fod Cry of the Kalahari gan Delia Owens, honna sgwennodd Where the Crawdads Sing. A o'n i'n gwybod sy'n ni'n mwynhau hwn, a nes I wirion I'm mhen yn bot. Achos mam cwpl ma'n dyn yn treulio 7 mlynedd yn y Kalahari. Mae yna ddarna trist yn yma, does, fel hanes y wildebeest yn marw yn ei miloedd. Yn y diwedd mae o'n drist iawn, dydy. Mae hwnna di'n nghyreithio fi yn byth. Ac o be ddigwyddodd i'r chwyslen dryan. Ydy pawb yn gwybod beth I chwyslen? Na. Do'n ni'n am chwaith. Yn Saesneg, shrew. Cos o'n I yn meddwl erioed mae pathew oedd shrew. Na, yn ôl y geiriadur, dormouse ydy pathew. Felly, ai ni sy'n iawn, neu'r geiriadur sy'n iawn? Os o'n i'n dweud bod y geiriadur nes ati na ni, dri. Ie. Pan bod manon o fi yn meddwl na pathew oedd shrew ta. Gan I O, ddweud beth di llyg ta? Llyg di shrew I mi? Llyg di shrew. Llyg di shrew. Ti'n anghywir manon, Sian sy'n iawn. Ci siarad, mae'n soleg. Dim llygod yn nhw gyd. Wel,
Ond o'n i'n meddwl, dwi rioed wedi clywed y gair chwyslen y blaen. Llyg oedd o. Reit, ddylwn i wybod y peth yma. A rhaid mi ddweud, oedd y llyfr yna'n neu fi'n gen fi genus iawn, achos swn i di licio gwneud rhywbeth fel la, ond o gennym ddigon o ddiddordeb mewn gwyddoniaeth pan o'n i'n iau. Felly na ti, lyfr arall ar ôl lessons in chemistry sy'n ei fi ddifaru, na'n fyswn i wedi canolbwyntio mwy ond yn gwersi gwyddoniaeth. Ond dyna fo. Felly, hynna ddod i Saesneg. Wedyn, y llyfr dwi eisiau rhoi sylw iddo fo ydy Diwedd y Gan, Rebecca Roberts. Da chi wedi cael gafel o'r gopi eto? Na, ddim eto. Oce. Wel, oedd hi wedi gwneud y llyfr cyntaf, doedd Curiad Gwag, llyfr ar gyfer bobl ifanc. A mae hwn yn ddilyniad. Felly mae'r un cymeriadau yna fo, Sophie, sef chwip o gymeriad. A mae gen ti'r band Conquest, with a K. Mae'r band, mae'n dal i wneud yn eitha da, ond bob tro maen nhw ar fin llwyddo o ddifri, mae yna rhywbeth yn digwydd i chwalu'r freuddwyd eto, ac mae Sophie, hyd i'r gantores, yn dechrau mae hyd i'r broblem. A dyma pryd mae'n mynd yn ddiddorol, a mae'r plot, mae Rebecca yn gallu creu plot, de. O'n i'n gwybod be yn mynd i ddigwydd nesaf. Ti'n meddwl weithiau, dwi'n gweld lle mae hon yn mynd, ond mae'n neud rhywbeth hollol anisgwyl, lle di'n nghatw fi ar biga drain o hyd. A mae yna gyffyrddiadau bach ysgam cynnil yma, di ddim yn pregethu, a mae o am hyder, cenfigen, siap cyrff, sy'n mynd nôl at y llyfr, ti'n ddim yn sôn amdano Sian, teulu, nadolig, y pwysau mae neinia a mama'n gallu rhoi ar gypla ifanc i gael plant. Imposter syndrome, cerddoriaeth wrth gwrs, cos mae'n sôn am y band Conquest, a mae yna band gwella nhw, a mae hi'n un America, a mae hi'n mynd... dwi'n eisiau dweud y plot. Ond mae yna gymaint y digwydd. So, swn i'n yn arddegad, swn i'n gwrioni ar hwn. A mae yna sylw yna. Dwi wedi sgwennu fan hyn. Hoffi'r sylw bod Daf yn gweithio'n well pan mae'n sexually frustrated. Ti'n mynd gwrando wan. Oedd y Dafis are available. Sorry, mae gen Cymru ymlaen yn erbyn. Oh my God. Sorry. Cymeriad yn y llyfr ydy'r Daf yma, a dwi'n dyfynnu o'r nofel, mae Daf yn gweithio'n well pan mae'n sexually frustrated. Ac anyway, mae rai fi sgwennu honna lawr, cos nath i'n neud i chwerthu. Da, ie. Dwi eisiau rhoi clap fawr i Rebecca, mae di sgwennu 11 nofel ebyn hyn, a maen nhw gyd yn dda. Felly, ardderchog Rebecca, dal i fynd. A wedyn, nes i ddarllen llyfr hollol wahanol. Chwa Wayne Howard. Chi'n gofio Wayne Howard? Mae di bod ar Ysbydarec dipyn o Gaerdydd. Mae di dysgu Cymraeg. Ie. Mae gen i fo fab sy'n... Rhywbeth fatha dyn hapus na beth. Be di? Hunangofiant, dyn positif, bywyd a gwaith Wayne Howard. Argo, mae'n gymeriad. Mae'n brofiad darllen gwahanol iawn, chos mae'r llyfr yn mynd i bob man. Os o'r un bennod yn hir iawn, a mae yn ailadrodd ei hun yn eitha aml, ond do'n i'n meindio hynny gymaint, achos ti'n teimlo fod ti'n cael sgwrs o fo. Ac efo aelodau deulu fo, achos mae ferch o di sgwennu, mae wraig o di sgwennu yn Saesneg. Felly, mae Wayne yn siarad Cymraeg, a mae darna nhw, mae di arall eirio weithiau be maen nhw wedi dweud. A mae egni'r dyn, mae jyst yn neidio ddi ar y dudalen. Mae gen i fo affirmation, sef rhyw fath o mantra mae'n adrodd fy hun, bob un dydd. Mae'n hir, na'm deitha chi beth o, gwneud chi ddarllen o. Mae wedi bod drwy brofiadau, de. Mae'n sôn am ei dad o yn cyrraedd o Kingston, Jamaica. Oedd o di dringo ar long cyn y Windrush, lle mae'n cyrraedd Southampton, a mae'n gorfod mynd y syth i carchar am fis. A gath o ddim llawer o groeso yn Southampton, felly chi ddychmygu. Mi glywed o bod yna groeso gwell i bobl ddu yn Gaerdydd a fanna ath o. Diolch byth, achos mi nath o gyfarfod mam Wayne, Cymraes, a honno'n ddynas a hanner, a gath nhw deulu a hanner, 8 o blant swnllyd biwiog, a
A wen oedd y mwyaf bywio gan nhw gyd, dim ôl. A wedyn mae yna y rheiliaeth gath o fo a'i dad. A dwi wir di mwynhau hwn, achos mae angen mwy o lyfrau fel hyn yn Gymraeg, does? I ddangos be mae'r iaith yn ei olygu i bobl sy'n ei dysgu hi, achos nath o ddechrau dysgu Cymraeg pan nath o benderfynu bod o eisiau gyrru blant i ysgolion Cymraeg. Wedyn oedd yma, wel, fel rhiant, dwi eisiau dysgu Cymraeg, a mae gen i fo, nath o lwyddo. A mae gymysgodd y bobl o bob cwr o'r byd yn y marn i yn cyfoethogi ni fel cenedl, yn wahanol be mae Trump a hynna'n meddwl. A mae eisiau mwy o Waynes yn y byd. A oedd o di ysbrydoli fi gymaint, achos mae'n neud tai chi, a nes i googlo tai chi near me, a dwi'n disgwyl garfod ffôn gan diwtor tai chi unrhyw ddwrnod. Diolch i Wayne Howard. So, diolch Wayne, wedi mwynhau. Iawn? Tai chi, fach di? Ydy? Cnaf. Okay. Dwi'n neud hwnna achos mae debyg bod o ddau bengliniau am mi. Be di tai chi? Be di tai chi? Chi? O, mae hynny'n atgoffa fi. Pan o'n i'n gweithio rownd a rownd, o'na hogan yn mynd drwy, o'na bobl yn gyrru taflenni eisiau bod yn extras, ac oedden nhw'n disgrifio be oedden nhw'n neud, lle oedden nhw'n byw a byllu. A mae hon yn dweud, mae'n ddiddorol. Mae person yma licio mynd rownd tai bobl. Wedi ddarllen wrth y tai chi. Ond ddim dyna di tai chi, ti ddim yn mynd rownd bobl yn busnesau. Ti di gweld nhw, mae yna bobl yn China, mae nhw'n sefyll yn y parc, yn yr awyr agored, yn neud rhyw, wthio dy law ffordd na, dy fraich ffordd na, rhyw. Does am karate na kung fu, does am byd cyflym, mae gyd yn ara ac yn sedet ac yn... Dwi'n meddwl bod o mwyn cael y chi sef yr egni symud. Rhywbeth rhwng yoga a karate. Ia, ond bod o'n gliniach i benglinia. Gobeithio. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.